Раҫҫейре вӑрман хуҫалӑхне йӗркелекенсенчен пӗри пӗрремӗш Петӗр патша шутланать. Вӑл 1703 ҫулта карап тумалли йывӑҫсене касма чарнӑ, йывӑҫсем лартма хушнӑ. Хӑй те ҫак ӗҫе хастар хутшӑннӑ. 1977 ҫулта пирӗн ҫӗршывра вӑрман кодексне йышӑннӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан вӑрманҫӑсен кунне авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче уявлама йышӑннӑ. Шӑмӑршӑри вӑрман хуҫалӑхне Шӑмӑршӑ, Палтиел, Чукал, Турхан, Пӑла, Комсомольски тӑрӑхӗсенчи вӑрман пайӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка чунпа юратакансем ҫеҫ ҫак ӗҫре вӑй хурса ҫитӗнӳсем тӑваяҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – Шӑмӑршӑри вӑрман хуҫалӑхӗн директорӗ Владимир Глухов. Вӑл 30 ҫула яхӑн тӑван тавралӑха илем кӗртсе ӑна упрама вӗрентет. Паянхи куна ӗнтӗ пирӗн вӑрман хуҫалӑхӗнче 73 пин гектар ытла йышӑнать. Вӑл тӑватӑ район территорийӗнче вырнаҫнӑ. Паянхи куна илсен вот вӑрман ӗҫӗ вӑл яланах ирӗлӳллӗ пулнӑ. Камшӑн, кам ҫутҫанталӑка юратать, кам ҫутҫанталӑка айккине хумасть, ҫывӑх йышӑнать, ҫавӑншӑн яланах ирӗлӳллӗ вӑл. Ҫавӑнпа та вӑрман хуҫалӑхне килме именмелле мар. Яланах ҫутҫанталӑкпа килӗшӳллӗн яланах илемлӗн ӑна юратса ӗҫлемелле. Вара ҫавӑн чухне кӑна вӑл хӑй патне илӗртет, малалла ӗҫлеме пулӑшса пырать. Ку тӑрӑхра пурӑнакан шкул ачисем экологи, географи урокӗсене кӗнеке тӑрӑх ҫеҫ шӗкӗлчемеҫҫӗ, вӑрман хуҫалӑхӗн музейне ҫӳреҫҫӗ, аллея лартаҫҫӗ. Шкулта ҫамрӑк вӑрманҫӑ кружокра ӑс пухакансем республикӑри ӑмӑртусенче ҫӗнтерме хал ҫитереҫҫӗ. Эпӗ кунта пӗчӗкренпе ҫӳретпӗр, вӑрмана ҫӳретпӗр, тӗрлӗрен вӑрман ӗҫӗсем тӑватпӑр. Йывӑҫ акатпӑр. Ҫак профессипеле пурнӑҫа ҫыхӑнтарсан та юрать. Питӗ лайӑх професси. Патӑрьелӗнчи Турхан ачисем дендропарка кайса ытти ҫӗршывра ҫитӗнекен ӳсен-тӑранпа паллашаҫҫӗ. Ку вӑрттӑн шухӑша Наиль Ентыков студент чухнех пуҫра тытнӑ. Пуҫлӑхсем мал ӗмӗтлӗ вӑрманҫӑна ирӗк парсан вӑл хӑй тӗллӗн Мари Элтан йывӑҫ хунавӗсем илсе килнӗ. Халӗ кунта тӗлӗнмелле парк кашлать. Африкӑри ӳсен-тӑрансем ҫеҫ ҫитеймеҫҫӗ, шӳтлет вӑл ӑшшӑн. Пӗлтӗр Турханти вӑрманҫӑсем республикӑри конкурсра мала тухнӑ. Пысӑк честь вӑл пирӗн валли. Эпир, конечно, мала тухас тесе хавхаланса ун пек ӗҫлеместпӗр. Ӗҫле ӗҫ пултӑр каждый кун тесе. Ну, айккинчен кураҫҫӗ, лайӑх ӗнтӗ вӑл. Спасибо, конечно, руководство пӗр ҫут ҫанталӑк ӗҫӗшӗн руководствоне. Вӗсем май тупрӗҫ пире служебный УАЗик уйӑрса памалла ҫав майпе. Ну, халь паян тулӑн усӑ куратпӑр вӑрмана ҫӳреме пире пит кирлӗ япала пулчӗ вӑл. Мӗн пур штатра пирӗн вуннӑ ҫын. Мӗн пур вӗсем шутӗнчен ҫиччӗ лесниксем, пӗр манӑн ҫуму пула помощник, а лесничий. Ну, икӗ техслужащий пур. Все, ҫавӑнпа кӑна коллектив пӗчӗкленчӗ халь. Ӗлӗк нумайччӗ вӑхӑтӗнче пирӗн. 69 ҫинчи кунта вӑхӑтӗнче. Трактор, машина пурри самай пулӑшу кӳрет. Малашне тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлес тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ кунти вӑрманҫӑсем. Республикӑшӑн, ҫӗршывшӑн чыслӑ та сумлӑ ӗҫ тунине кура патшалӑх та вӗсене хавхалантарма тӑрӑшать-ҫке. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика.